Keduk kesung ahut asap le kerap kelong anta kedeng abang aning ingsampon. Sonsi arni phai sirkep arni Phuloni constituency keparlo Borsing Ronghang Auditorium Hall along MLA scheme mate Ceremonial Distribution of Financial Assistance pu amen pen kesodet lapen lo kecharli atum aphan isi kerap kepipon. Kadokave lakh pho atangka panongsi MLA scheme pen Howraghat, Phuloni, Mahamaya lapen Nomati arat bang pharo hini ra throkkep ra nerkep abangphu bangphi aphan cheque keronpon. Lapen Socheng Dhenta havar sitame pipajir dam thupo puta ningjepon. Lapen ephrang kevangjilang arni sitame rat ahirjume dobomlang pute kerap pajirponbomlang puta ningjepon. Mei along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Kangbura Killing, EM Amarsing Tisso, Deputy Speaker Ajit Kumar Dey lapen penang an ongdung atum mei along ardi pidunsi mei mesen pen pajutpon long pamelo. আৰু দুখীয়াসকলক আলোকিত কৰাৰ কাৰণে আৰ্থিক সাহায্য প্ৰত্যেক MLAসকলক 50 লাখ টকাকৈ দিয়া হৈছিল। সেই টকাৰ যোগেদি মই অন্তিমবাৰৰ কাৰণে ছাত্ৰ-ছাত্ৰী আৰু ৰোগী আৰোগ্য কৰাসকলৰ কাৰণে আজি ceremonial cheque distribution মই কাৰ্যসূচী আৰম্ভ কৰিছোঁ। আৰু ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ চিফ মিনিষ্টাৰক, MLA হিচাপে ৰোগীসকলক আৰু ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলক এনেকৈ সহায় কৰিব পৰাৰ কাৰণে যি সুযোগ সুবিধা দিছে, তাৰ কাৰণে BJP চৰকাৰৰ chief minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মাক মই হাওৰাঘাট ৰাইজ, বিধানসভাৰ ৰাইজক মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ। সৰ্বমুঠ এই যোৱা বিত্ত বছৰত ৰোগীসকলৰ কাৰণে 558 গৰাকীক আৰু ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলৰ কাৰণে 554 গৰাকীক সৰ্বমুঠ 1100ৰো অধিক। Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.